Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo Hatetem, equipa pessoal saúde preparado ona onde for atendimento para cidadão hirak nebe sem mai ou se estrangeiro, mas be precisa aumenta ou de antecipa bem hira cidadão mai ou número bot. Recursos ita iha pessoal saúde iha maliana ita iha. E depois ita mons halo prepara ela halo extensão ba contratado ser nebe mag durante nesse serviço. Mas nesse cara que iha passageiros ka a cidadão estrangeiro ka itania cidadão rasik ne memak hakara fira fal mai itania rai ho número ne memak bot ita bela hatang ba situasaun da ne. Odete explica, Ministério da Saúde mostra retan un apoio husi parceiro ho di bele azuda serviço Ministério Union atu controla cidadão ne bem mai husi rai liur. Ita iha infraestrutura hau nain de horsei tamen durante ni ita sidauk iha material sira hanesan fornitio sira tu ba fatin ni ba abe horsei hau nain UNICEF sir komensana lori sir nia sasan interega ba itania diretora geral persesan suri diretora orete mahnia mo sanesan san koordinadora geral ba suntu COVID nia pronto amisimo na sasan balong hei agora sasan sir nia tu Enquanto ele não renunciou assim nem fulan nem embaixador australiano lhe disse de fato halo ora reabilitação ba fat em quarentena tolo ane santasi tolo tibar nomos Veracruz. Zenia Fernandes, Jacinto Fuca, ZMN.